Bir konteynerinin yanındayız şu an biz. Tırların üzerinde var ya. Evet. Kümes bu. Bu 6 metreye 2.80. Kim bilir hangi ülkeleri gezdi abi Tabii. bu. Hangi kere Ülke sen dolaş. Aynen. Gel kuş kümesi Gel ol, burada değil mi? kuş kümesi ol. Normal şartlarda böyle kapıları var mıydı? Siz mi açtınız bu kapıları? Yok, kapılar biz açtık. Erol yaptı. Kapılar çok kalın. 10 milim saç. Şu şeyi de Boru gösterelim sistemi, hemen. moru sistemi hep 10 milim saç. Buradan borular giriyor. Senin Arkadaşlar. mühendisliğin mi abi bu? Tabii, Tabii Erol'un ki canım. mühendisi. 65'lik U'dan 10 milim lazer kesimden kapıları yaptık. Hepsini ortadan hepsini arkadan kilitliyorsun. Tabii kilitleri de var, bijonları da var. Buradan borular giriyor. Gördün mü? Karşıdan karşıya Şuradan, borular bakın. komple giriyor. Sisteme bak ya. Vallahi Erol abi süper olmuş ya. Şöyle ben kapıyı kapatayım. Buradan böyle gelir. He buraya geçti. Anladın mı? Vallahi acayip sistem ya güzel. Açma. Şuradan tekrar açıldı. Kilitlerimiz de var. Kilitliyoruz. Kilitleri var, bijonları da var ama tabii bunlar da ekstra bir şey olarak yani güvenlik amaçlı Evet. kilitler var. Merkezden merkeze hepsine girer. Nerede Tabii. bitiyor bu? Şurada biter. Ha, şurada bitiyor. Şurada biter. Ayrı. 7 metre.